Saygılı hem sevgili bizim üüredicilär. Her yıl bu gün biz sizinnän barabar toplanêrız. Ani bu nışanlı bir büük gündä biri-birimizi kutlamaa bu büük yortuylan. Gagauziyada büün var 48 okul, 59 küçük anaokulu var. 7300 uşak okullara gider, küçük okullara gider, hem dä 17402 gider bizim okullara. Bu yıl bizim gençlär, 880 kişi verdilär bakalavr. Onnarın içindän yakın 80-ä, 80-dän zeedä girdilär universitetlerä. Verdilär ekzamennär dä büün onnar üürenerlär universitetlerdä. Gittilär üürenmää başka devletlerä yakın 23% gençlär. Büün 32 kişi üürenerlär Костромская академия, tarım akademiyasında. Burada o adamnar var, bunnar geldilär, bizimnän burada durêrlar. Ani aldılar bizim uşakları da orada ona üürenerlär. 14 kişi gitti Брянск tarım akademiyasına. 18 gittilär Нижегородской инженерно-экономический instituta gittilär. 43 kişi gittilär Rossiyaya, herbir kasabada universitetlerä girdilär. Hepsi baktıkana 107 kişi gittilär üürenmää gençlär Rusiyaya. 26 kişi gittilär Bolgariyada üürenerlär bu yıl. Edi kişi gittilär Rumıniyaya bu yıl. Dört gittilär Ukrainaya, 11 gittilär Yakın Doğu universitet Kipraya gittilär. Üç kişi gittilär Dünnä Türk-Kazak universitetinä. 35 girdilär Turţiyada universitetlerä. Üç kişi gittilär Azerbaycana. Bir kişi gitti İtaliyaya, bir kişi gitti Polşaya, bir kişi dä gitti Germaniyaya. Bakın, ne kadar siz koydunuz kendi işinizi, kendi bilgilerinizi verdiniz bu uşaklara. Ani nasıl kuşlar, kırlangaçlar uçtular bütün dünnenin universitetlerinä gittilär. Siz vermeydiniz bu bilgileri onnara. Vardı mı nasıl bu iş olsun? Vardır mı nasıl siz düşünäsiniz, ani geçecek tä 20-25 yıl geeri, ani sizin gençlär, ani siz verdiniz onnara bilgi, sizin uşaklar, ani hazırladınız onnarı, uçaceklar bütün dünneyä, bölä büük geografiya. Bu sizin trudunuz. Siz işlediniz. Bu uşaklar hepsi, onnarın anaları hepsi mutlu sizä saa ol deerlär, ani bu bilgileri verdiniz uşaklara. Onnar unutmêêrlar kendi üüredicilerini. 2011-ci, 2012-ci yılda biz yaptıydık reyting bizim okullara. Ani bilmää, angı uurda biz durêrız. Bütün dünnedä bu reytinglär var. Siz bilersiniz. Onu daymaca reyting saytlarda yazêrlar. Angı universitet dünnedä durêr birinci uurda, angısı durêr 100-üncü, 200-üncü, 300-üncü uurda. Biz dä Gagauziyada, ani geeri kalmamaa, bu yarışmak yaptık biz dä. Bilersiniz, ani bu yıl birinci uurda Komrat liţey imeni Gaydarcı aldı eri. İkinci diplom alacek Çadırlınga liţey imeni Guboglu. Üçüncü uurda Kongaz liţey birinci. Siz bilersiniz, ani bu yıl sizinnän barabar bu bilgi ţentralini biz açtık. Mariya Vasilevna Maruneviçin adına çeketti işlemää, ani hazırlamaa bir üürenmäk kitabı bizim Gagauziyanın erin, gagauz erin istoriyası için. Bu iş olacek. Biz barabar türk firmasınnan, yurt dışı türklerin agentstvasınnan barabar 11 üüretmäk didaktik kitaplarını barabar gagauz dilindä yaptık onnarı, ani okullara hem anaokullara, onnar geleceklär şindi yolda. Geleceklär, biz onnarı sizä verecez. Şindi biz sizinnän barabar hazırlêêrız bir programma, 2012-ci yıl, 2014-cü yıl, ani sizinnän barabar o programmayı yapacez, hazırlayacez, kabul edecez. Sora da çalışacez, ani o programmayı yapmaa deyni. Bu programma olacek modernizaţiya bizim eğitim tarafından hepsi okullara. Şindi hazırlêêrız kendi kodeks, eğitim kodeksi Gagauziyanın. O da olacek. Sizinnän barabar onu yapacez. 1-ci yanvardan 2003-cü yılda hepsi okullar geçerlär kendi bücetinä. Bundan korkmayın. Yardımcı olacez sizä, sizinnän barabar bu işi yapacez. Herkez küüdä koruduk bizim okulları, sizinnän barabar bunu ileri dooru da koruyacez. Biz çok iş yaptık Gagauziyada eğitim tarafından baktıkana. Aldıkana başka sektorları, yok nasıl sölemää, ani biz bu uura kalktık, nasıl biz eğitim tarafından kalktık. Bizim gençlär, ani siz onnarı üürettiniz, bütün dünnedä göstererlär deerindän bilgileri, çok üüsek basamakta uurda durêrlar bizim gençlär. Neredä dä üürenerlär, hepsi birinci erleri alêrlar bizim buradan Gagauziyadan uşaklar. Bu sizin işiniz. Hepsinizä sizä büün isteerim demää saa olasınız, ani siz varsınız, ani siz üzdän üz verilersiniz kendi işinizä, seversiniz, beenersiniz kendi işinizi. Ani siz bizim uşaklarımıza açêrsınız bir geniş bir yol bu dünnedä, 21-ci üzyılda. Da ne kadar taa üüsek uurda olacek bizim bilgilär, ne kadar taa üüsek uurda olacek bizim eğitim tarafından, ne kadar taa üüsek bilgilär alacek bizim uşaklar, bu üzdän üz garantiya, ani Gagauziyanın yaşayan insannarı koruyacek kendi dilini, adetlerini, yaşayacek binnärlän yıl. Büün bän isteerim sizä hepsinizä saa ol demää. Saalık Allah versin sizä hepsinizä, kısmet hem dä bereket. Her yıl büün dä hem üüsek uurda üüredicilerä biz vereriz nışan. Bu yıl altı üüredici kabul eder bu üüsek nışanı, anılmış üüredici Gagauziyada. Bän onnarı isteerim büün kutlamaa, hem dä bu üüsek bu ödülü vermää onnara. Постановление Исполнительного комитета Гагаузии номер 24 от 2 октября 2012 года о присвоении почётного звания «Заслуженный педагог Гагаузии». За многолетний добросовестный труд в сфере образования, значительный вклад в дело обучения и воспитания подрастающего поколения и в связи с празднованием Дня учителя присвоить почётное звание «Заслуженный педагог Гагаузии» Селецкому Владиславу Николаевичу, учителю математики гимназии села Буджак. Более 50 лет стажа. 17 человек в этом зале более 50 лет преподают в учебных заведениях Гагаузии. им за это поклон. Девчоглу Марии Васильевне, учителю математики теоретического лицея села Тамай. Хорозовой Василисе Васильевне, заместителю директора по учебно-воспитательной работе гимназии имени Танасогла села Кирсово. Дворниковой Наталье Ильиничне, председателю территориального совета профсоюзов работников образования АТО Гагаузии. Дурмуш Муслу, директору Молдо-Турецкого лицея «Оризонт», город Чадыр-Лунга. Помужак Галине Ильиничне, директору теоретического лицея село Баурчи. Буквально два слова. Уважаемый başkan, уважаемые коллеги, я благодарю за такую награду. Уверена, что многие учителя Гагаузии заслуживают такую награду. И знаю об этом. Сегодня, пользуясь случаем, разрешите мне от имени территориального совета профсоюза поздравить вас всех с праздником, пожелать вам всем крепкого-крепкого здоровья, благополучия вам и вашим семьям, творческих успехов и любви. Bizim ii kan kardaşımız, dostumuz kabul eder bu gün bu büük nışanı. Bän dä isteerim ona saa ol demää, ani ilk bu fikiri bizä, bu bilgiyi, ani akıllı tablolarımız olsun bizim okullarda, Türk liţeyindän kablettik biz. Şindi onnarlan barabar bu programayı bitirä yapacez, götürecez onu, ani herbir okullarda bu iş olacek. Saa ol isteerim demää, ani bizä daymaca yardımcı. И ещё раз всех вас хочу поблагодарить. Желаю вам, чтобы в этот день вот это праздничное настроение, которое у вас есть, на протяжении всего учебного периода сохранилось. Благодарных вам учеников, а вы знаете, что жители Гагаузии не только в этот день, выпускники учебных заведений не забывают благодарить своих учителей, где бы они ни находились, они помнят, кто им дал путёвку в жизнь. Ещё раз вам спасибо, добрый путь и низкий вам поклон.